Babalanjo adalah kabutuhan dapua nan harus disiapkan dek ibu-ibu, ayah, dek amak-amak, etek-etek, uni-uni kasadonyo. Asa dapua ko barasok lah. Jadi kini ko ado sabagian urang nan sibuk di siang ari, bakarajo, baik di kantua ataupun di sekolah atau di mano pun, sahinggo ndak sempat inyo balanjo kabutuhan dapuanyo doh. Jan khawatir uni etek sadonyo. Kami dari TV Hijrah Terusan kini ko merekomendasikan satu tampek pasa malam sayua, tamasuak untuk kabutuhan pokok dari stok barang kito untuk bahan dapua. Nah, tampeknyo tu di Kabupaten Pesisir Selatan, tepatnyo di Pasa Sago Painan, Kecamatan Ampek Jurai. Ado babarapo urang nan sadang mangaleh di siko uni etek, hinggo sampai malam hari inyo bajualan sayua. Ha, mangaleh sayua sampai malam hari. Jadi, kalau uni etek kasadonyo sibuk di hari pagi sampai siang bakarajo, ha, jan khawatir. Di siko tampek salah satu kito bisa mambali stok sayua-sayua nan paliang segar-segar di siko. Tapi timbul patanyaan kito etek uni, lalu apokah balanjo sayua di siko, balanjo bahan pokok dapua kito di malam hari labiah murah? Ha, sabananyo, memang harago sayua nan dijua di pagi hari harus babeda lah di hari malam harinyo. Karano harago bedanyo ko ndak lo jauh beda, jauh beda bana. Haragonyo dari 2.000 sampai 3 ribuan paliang kareh. Nah, tapi lumayan lah etek uni untuk buek kito mempersiapkan bahan kebutuhan dapua sehari-hari. Selain haragonyo murah, pado malam hari biasonyo masih segar-segar sayua-sayuanyo, tamasuak di situ dek ado urang yang toke sayua nan turun di malam hari, otomatis para padagang pun labiah capek kito datang untuk mangambil stok sayua, dan kito pun nan uni etek nan balanjo ka siko, otomatis tu mandapek sayua-sayua nan rancak. Ah, baitu. Jadi uni etek kasadonyo, jadi bilo seh wakatunyo dibukak pasa malam sayua yang ado kebutuhan pokok kito buek dapua. Ha, dibukak di hari Sabtu, tapeknyo di malam Minggu. Ha, biasonyo urang kalau malam Minggu ko kan pai mejeng nak. Ha, tapi kini ko kito pai mejeng ka pasa. Ka pasa. Jadi kami ajak etek uni, uda uni juo nan ado. Ha, kito ajak pai main ka pasa malam. Tapi pasa malam kini ko adolah pasa malam sayua, kebutuhan pokok untuk dapua, asa lai barasok. Jadi uni etek kasadonyo, dibukak di hari Sabtu tadi dari mulai sore sampai jam 11 malam. Nah, bisuak pagi mereka ko nan mangaleh ko mambukak lo dari pagi sampai sore. Nah, jadi uni etek, kalau pengen uni etek nak mambalanjo malam untuk kebutuhan dapuanyo, jan takuik-takuik, datang sajo di Pasa Sago Malam. Di tapeknyo di Sago Ampek Jurai, Painan, Kabupaten Pesisir Selatan. Jadi uni etek, nah, kalau pengen awak ko mandapekkan balanjo yang luar biasa di tampek ko, tantu ko adalah satu hal alternatif bagi awak nan bakarajo sibuk siang dari pagi sampai malam, nah, baitulah. Ha, tapi kalau sempat awak ka pasa ko mambali stok bahan dapua, otomatis di siko labiah murah gitu. Karano, baa, karano tiok malam, malam Minggu sampai hari Minggu pagi, sore itu di pasa ko dibukak taruih. Nah, dibukak taruih pasa malam sayua kebutuhan bahan pokok dapua kito. Jadi, kalau uda-uda nan pengen mantan ni, langsuang sajo ka siko. Bali sayua, bali kantang, bali wortel, bisa juo di siko. Minyak pun ado, sambia mangopi, manunggu etek. Uda bisa lo di siko duduak sambia mangopi di siko. Ado tampek main anak-anak lo. Pas kito masuak ka muko, masuak ka dalam muko pasa beko, tu di muko pasa tu ado parmainan anak-anak. Jadi, uda uni bisa langsuang di sinan balanjo. Insya Allah berkah. Jadi uda uni, itulah dulu rekomendasi dari kami TV Hijrah Terusan tentang pasa malam sayua-sayua bahan pokok stok dapua kito. Semoga bermanfaat. Ambo Ramon Arman melaporkan langsung dari Pasa Malam Sago, Painan, tapeknyo Ampek Jurai, Kecamatan Ampek Jurai, Kabupaten Pesisir Selatan, nagari sajuta pesona alamnyo. Terima kasih, semoga bermanfaat.